Alright, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Very good day to everyone. So hari ini kita akan masuk kepada another optics chapter, which is physical optics. Baik, di dalam previous chapter geometrical optics, kita belajar bahawa light bergerak di dalam satu straight line. Okay, selain daripada itu juga kita juga belajar berkaitan dengan mirror dan juga lens. Now, reason kenapa saya sebut cahaya bergerak dalam satu garis lurus, sebab kita ada lukis beberapa ray, incident ray, reflected ray dan juga refracted ray, all those ray dalam bentuk straight line. So we assume bahawa light itu bergerak di dalam straight line. Baik, untuk di dalam physical optics, we are not going to assume that light is moving in straight line. Okay, so di dalam physical optics ini kita akan assume bahawa cahaya itu bergerak sebagai electromagnetic wave or simply as wave. Okay, baik, kenapa kita perlu assume bahawa cahaya itu bergerak sebagai wave ataupun electromagnetic wave? Because there are certain phenomena. Okay, there are certain phenomena. For example, phenomena kita sebut dia sebagai interference. Okay, dan juga yang kedua kita panggil sebagai diffraction ataupun pembelauan. Kesemua fenomena ini berlaku kepada cahaya, dan kalau kita assume bahawa cahaya bergerak secara garis lurus, maka kedua-dua ini tidak akan berlaku. Tapi kedua-dua fenomena ini berlaku kepada cahaya. So untuk kita explain macam mana cahaya boleh experience interference, boleh berlakunya diffraction, maka kita kena assume bahawa cahaya itu bergerak sebagai wave. Now, sebelum kita boleh explain apakah itu interference dan juga diffraction, first kali kita kena tengok balik sifat cahaya tersebut yang kita assume dalam chapter ini. It's moving in form of electromagnetic wave or simply wave. So what is wave basically? Okay, so untuk kita faham apakah itu wave, okay, kita boleh pergi kepada contoh wave yang paling mudah sekali, ialah water wave. Baik, untuk create water wave, untuk menghasilkan water wave ini agak mudah berbanding dengan wave-wave yang lain. Okay, kita hanya perlukan water. Okay, so bila kita tengok kepada surface of the water, permukaan air itu asalnya adalah tenang until kita touch the surface of the water, or we just drop a few water droplet like this one. So apa akan berlaku? Okay, of course dia akan pergi kepada satu point, dia akan touch satu point dekat surface of the water. Now that point kita akan panggil dia sebagai source of the wave. So all the water wave, okay, datang daripada source yang sama, which is tempat yang kita jatuhkan water droplet tadi. And then bila kita tengok kepada wave yang dihasilkan, dia adalah berbentuk circle or circular wave. And this form of wave, dia akan maintain dalam bentuk yang sama, okay, dan dia akan spread out in all direction. Soalan dia, macam mana wave ini boleh continue di dalam bentuk yang sama, which is dia akan kekalkan bentuk dia dalam bentuk circle dan dia sentiasa spread out. How do we explain that? Now, in order to explain that, kita akan gunakan satu prinsipal yang kita panggil sebagai Huygens principle. So, di dalam Huygens principle ini, okay, dia ada sebut satu statement yang agak panjang. Okay, so kita akan tengok dia sentence by sentence. Okay, so first kali kita balik kepada wave tadi. Okay, so wave semuanya akan start daripada source yang sama. Okay, so over here adalah kita punya, kita panggil sebagai point source, di mana kita punya wave akan berpunca daripada point ini. So I'm going to call it S, which is dia adalah source. Okay, so daripada source ini kita akan menghasilkan first wave. Okay, kita akan menghasilkan first wave, dan wave tersebut kita panggil dia sebagai, okay, first wave front. So dia adalah first wave yang kita akan hasilkan. Okay,
Kemudian dia sebut every point on a wavefront. So dekat kita punya wavefront ini, the first wave kita akan tambah lagi point. So bila saya tambahkan point, for example over here, kalau saya tambahkan, okay, so ini adalah satu point. Dan point ini disebut di sana can be considered as source of tiny wavelets. So this source, okay, dekat kita punya first wavefront tadi akan menghasilkan satu wave yang kecil yang kita panggil sebagai wavelet. Okay, so dia akan menghasilkan satu wavelet. Tapi itu kalau hanya satu point. Now what will happen kalau kita tambah lagi beberapa point? Okay, dekat kita punya first wavefront tadi, saya akan tambahkan lagi beberapa point source. Okay, ada beberapa point source yang saya tambahkan di sini. Dan setiap point source tadi akan menghasilkan tiny wavelet. So kita boleh nampak di sini dia akan menghasilkan tiny wavelet dan saya akan buat untuk kesemua point source. Okay, dan direction dia adalah disebut spread out in the forward direction at the speed of the wave. So dia akan bergerak, okay, dia akan spread out dalam direction dan dia punya speed adalah speed of the wave lah. Okay, kemudian disebut the secondary ataupun the new wavefront. Okay, that is tangential to the secondary wavelet. So untuk setiap wavelet ini, kalau kita melukis satu garisan yang tangent ya, so which mean tangent itu untuk yang ini di sini, kedua di sini, seterusnya. Okay, dia hanya touch pada satu point dekat kita punya wavelet. So kalau kita gabungkan ke semua tangent-tangent ini, maka kita akan menghasilkan satu lagi wave. Okay, di mana wave tersebut adalah kita punya wave yang kedua yang kita panggil sebagai second wavefront. So sekarang ini daripada source tadi, source of the wave, kita menghasilkan first wavefront. Kemudian daripada wavelet tadi kita menghasilkan second wavefront, dan untuk menghasilkan third wavefront maka kita akan ulang benda yang sama, di mana kita akan letakkan dekat kita punya second wavefront ini point source. So kita akan tambahlah. Okay. Okay, so kita akan tambahkan dekat kita punya second wavefront. Dan kalau kita ulang benda ni, kita akan dapat pula kita punya third wavefront. Dan ulang benda yang sama, kita letakkan lagi beberapa point source dekat third wavefront, and then kita akan dapat the next four wavefront dan yang seterusnya. So that's how Huygens principle predict and explain macam mana bentuk wave ini boleh kekal dalam bentuk yang sama, which is dalam bentuk circle, dan dia spread out daripada point source ataupun source of the wave yang tadi. Okay, baik, yang seterusnya kita akan cuba melukis dua bentuk wave ya. Selain daripada bentuk wave circular wave tadi, sebenarnya kita ada satu lagi jenis bentuk wave yang kita panggil sebagai plane wave. Okay, so untuk melukis wave ini, kita akan menggunakan ataupun kita akan apply Huygens principle tadi. So here is our first wavefront, same over here. Okay, so dekat kita punya wavefront ini kita akan tambahkan point, dan point tadi akan menjadi source kepada kita punya tiny wavelet. Baiklah, as you can see, saya telah pun menambahkan beberapa point pada kita punya first wave ini untuk kita punya plane wave dan juga untuk kita punya circular wave, dan kemudian untuk setiap point ini dia akan menghasilkan tiny wavelet. Now pada setiap point tadi saya akan tambahkan dia punya wavelets. Okay, so bentuk dia akan menjadi seperti ini. Nah, untuk melihat ataupun kita predict macam manakah bentuk untuk kita punya second wavefront, so untuk setiap wavelet ini kita akan lukiskan tangent line. So sebagai contoh saya akan lukis satu tangent line, dan yang seterusnya sama juga untuk kita punya plane wave, kita akan lukis secara tangent pada setiap kita punya wavelet.
Dan bila kita sambungkan tangent-tangent tadi, maka kita akan mendapatkan kita punya bentuk second wavefront. Now, selepas saya menggabungkan ke semua tangent line tadi, dia akan membentuk second wavefront. So, as we can see, bentuk wavefront yang kedua untuk kedua-dua plane wave dan juga circular wave adalah identical dengan kita punya first wave. So di sini saya akan label dia yang di sebelah dalam adalah sebagai first wavefront, yang di luar adalah second wavefront. Sama juga untuk kita punya plane wave, first wavefront and also second wavefront. Okay, so untuk kita menghasilkan third wavefront, kita akan ulang benda yang sama, di mana pada kita punya second wavefront ini kita akan tambahkan point. Sama juga untuk plane wave, dan this point akan menghasilkan wavelet. Kemudian kita akan menghasilkan ataupun kita akan lukis tangent line kepada setiap wavelet tersebut, dan gabungan daripada tangent line tadi akan membentuk third wavefront dan yang seterusnya. Okey. Baik, yang seterusnya kita akan tengok kepada 3 kuantiti penting yang kita boleh dapat pada satu wave. Okey, kuantiti tersebut adalah amplitude, kemudian kita ada wavelength dan juga frekuensi. Baik, over here saya ada satu transverse wave. Okey, so dekat kita punya transverse wave ini akan ada amplitude, wavelength dan juga frekuensi. Baik, di manakah bahagian amplitude? Baik, untuk amplitude bagi kita punya transverse wave ini, amplitude dia adalah bahagian yang ini. So daripada kita punya equilibrium point ataupun di tengah-tengah dia. Okay, so that height will be kita punya amplitude. So saya label sebagai A lah. Dan benda yang sama juga untuk amplitude di sebelah bawah. Ini juga kita panggil sebagai amplitude, cuma direction dia adalah di sebelah bawah ataupun negatif. Kemudian untuk wavelength, wavelength ini adalah satu jarak bagi satu complete oscillation. Nah, untuk satu complete oscillation bagi transverse wave ialah bahagian yang ini. So, jarak di antara point tersebut daripada hujung sini kepada hujung yang satu lagi, ini kita akan panggil sebagai wavelength. Baik, untuk frekuensi, frekuensi adalah satu kuantiti di mana dia melibatkan period. So, period itu adalah masa yang diambil untuk satu complete oscillation, bermaksud daripada yang tadi. So, this one is complete oscillation. Kita kena tahu berapakah dia punya period ataupun tempoh masa. So, untuk satu oscillation, kita akan dapatkan satu period. Kemudian daripada period tadi, kita akan dapatkan frekuensi menggunakan equation frekuensi italic F sama dengan 1/T. Dari segi definition, frekuensi juga kita boleh andaikan dia sebagai number of oscillation per unit time. Okay. Baik, daripada frekuensi, amplitude dan juga wavelength, kita beralih kepada kuantiti yang baru kita akan belajar berkaitan dengan path dan juga phase. Baik, di sini saya ada satu transverse wave di mana dia adalah mewakili satu complete oscillation. Nah, untuk path, okay, untuk path, panjang satu oscillation ini, distance ini, okay, kita akan ukur dia dalam lambda. Okay. So over here, since dia adalah satu complete oscillation, maka kita akan panggil dia sebagai satu lambda. The path will be 1 lambda. Baik, untuk phase pula, okay, kita akan ukur dia di dalam angle. Now, di dalam satu complete oscillation, nilai angle kita adalah sebanyak 360 degree ataupun di dalam radian
dia akan menjadi 2 pi radian. So untuk satu complete oscillation, phase dia kita akan sebut dia sebagai 2 pi radian. Let's say kita ambil separuh daripada complete oscillation tadi, which is bentuk dia begini. So what will be the path? Now untuk separuh complete oscillation, the path will be half of the first, which is tadi kalau complete oscillation adalah 1 lambda, maka untuk separuh ini dia akan menjadi half of the lambda. Manakala untuk phase, dia akan menjadi pi radian. Baiklah, apakah pula path dan juga phase bagi bentuk ini? Okey, bentuk ini adalah separuh daripada separuh kita punya oscillation tadi. Untuk path, dia akan menjadi 1/4 lambda. Dan untuk phase, dia akan menjadi pi/2 radian. Kemudian kita ada satu lagi wave, di mana wave ini adalah berbentuk seperti ini. What will be the path for this wave? Now, kalau kita kira, dia akan menjadi 1/4. Kemudian kita ada half lambda, and then kita ada another 1/4. So in this case, dia punya path akan menjadi 3 times 1/4 lambda, so dia menjadi 3/4 lambda. Untuk phase, okay, dia akan menjadi 3 pi/2 radian. So ini adalah beza di antara path dan juga phase bagi sesuatu wave yang diberikan. Okey. Di awal video ini kita telah pun bincangkan macam manakah formation of water wave. What will happen kalau kita jatuhkan dua water droplet pada dua point yang berbeza? Sebagai contoh, saya drop satu droplet di sini dan satu lagi adalah di sini. Of course, kedua-dua droplet akan menghasilkan wave, and somehow kita akan dapati wave tersebut yang datang daripada kita punya first droplet dan juga second droplet, dia akan bertemu pada point ataupun kawasan ini. So wave tersebut akan mengalami satu fenomena yang kita panggil sebagai interference. So what is interference? Interference adalah satu efek yang dihasilkan apabila terdapat pertembungan di antara dua wave, dan dua wave ini datang daripada dua sumber wave yang berbeza. Okay, so macam case yang tadi, kita ada dua source, which is kita ada first droplet dan juga second droplet. Kedua droplet akan menghasilkan wave, dan wave tadi akan bertemu dan akan menghasilkan interference di kawasan ini. Baik, ini adalah satu gambar ataupun diagram yang kita ambil daripada sebuah tangki riak. Di sini kita dapati, okey, kita menggunakan dua source untuk menghasilkan wave. Okey, source tersebut adalah source yang ini, kita panggil dia source number 1. Kemudian kita ada source of the wave yang kedua. So kedua source ini akan vibrate dan akan menghasilkan water wave. Okey. Kemudian kedua-dua water wave tadi dia akan bertemu dan akan menghasilkan interference, di mana interference itu berlaku pada kawasan ini. Baik, untuk berlakunya interference ini kita perlu fulfill two condition. First condition kita panggil sebagai kita punya sources tadi, which is source number 1 dan juga source number 2 mestilah coherent. Okay, so apakah maksud coherent sources? So coherent sources bermaksud kedua-dua source 1 and source 2
mestilah sama dari segi dia punya wavelength. So kita akan sebut same wavelength. Kedua-duanya juga mestilah sama dari segi frekuensi. Dan yang ketiga, constant dari segi phase difference. Okay, so phase difference ini kita akan bincangkan kemudian. Tapi ini adalah syarat untuk kita cek sama ada kita punya both sources adalah coherent ataupun tidak. Syarat yang kedua ialah merujuk kepada wave yang dihasilkan oleh kedua-dua sources. Wave yang dihasilkan oleh kedua-dua sources mestilah sama ataupun approximately equal dari segi dia punya amplitude. So these are two condition yang perlu kita patuhi untuk menghasilkan interference pattern melibatkan dua wave daripada dua source of the wave. Interference berlaku di kawasan ini. Dari segi pattern kita akan dapati terdapat dua pattern interference yang dihasilkan. Pattern yang saya maksudkan di sini adalah dark pattern dan satu lagi adalah bright. So di kawasan yang terdapat dark pattern ini berlakunya destructive interference. Manakala di kawasan yang mempunyai kawasan bright berlakunya constructive interference. Seterusnya saya akan terangkan bagaimana constructive dan juga destructive interference tadi boleh berlaku. Baik, macam saya sebutkan tadi, interference ini berlaku apabila dia melibatkan two or more wave interact with each other. So dekat sini saya ambil yang paling minimum di mana kita mempunyai two waves. This will be the first wave daripada source yang pertama and this will be the second wave daripada source yang kedua. Dan kalau kita perhatikan dari segi amplitude dia adalah lebih kurang sama. Dari segi frekuensi dan juga wavelength dia adalah sama. So these two wave adalah datang daripada coherent sources. Baik, macam mana constructive interference ini boleh berlaku? Constructive interference boleh berlaku sekiranya kedua-dua wave interact dan dia akan menjadi seperti ini. So this will be the pattern apabila berlakunya constructive interference. Dan apabila kedua-dua wave tadi interact ataupun bertemu seperti ini, dia akan menghasilkan satu pattern. So here will be the pattern of the wave yang baru selepas kedua-dua wave tadi interact ataupun bertemu. Kita dapati amplitude dia akan menjadi double daripada yang asal. Okay, so inilah kita panggil sebagai superposition of two waves. Dari segi amplitude dia akan bertambah, manakala dari segi frekuensi dan yang lain-lain tidak akan berubah. So here will be constructive interference dan pattern ini adalah the bright pattern yang kita observe pada diagram sebelum ini. Seterusnya saya akan terangkan destructive interference. Now destructive interference berlaku apabila kita ada two waves yang datang daripada two sources, dia akan interact dan hasil daripada interaction tersebut dia adalah berbentuk seperti ini. Di mana kita boleh nampak di sini amplitude bagi satu wave akan di cancel out oleh wave yang satu lagi. Kita ada amplitude positif dan kita ada amplitude negatif daripada satu wave lagi dan dia akan cancelling each other. So hasil daripada interaction tersebut kita akan dapati amplitude untuk kedua-dua wave adalah kosong. Ini menyebabkan wave kita akan menjadi kosong dari segi amplitude.
So bila wave tadi adalah kosong dari segi amplitude, maka kita akan observe dia sebagai destructive interference. Dan pattern yang dihasilkan adalah dark pattern. Okey. Baik, yang seterusnya kita akan tengok perkaitan di antara interference dan juga path difference. Tadi kita telah pun belajar bahawa interference ini melibatkan dua, sama ada dia akan menjadi constructive ataupun destructive. Kemudian path pula tadi kita sebut adalah panjang wave yang kita ukur di dalam lambda. So path difference will be beza dari segi dia punya path lambda di antara kedua-dua wave, dan menggunakan beza ini sebenarnya kita boleh tentukan apakah pattern interference yang akan berlaku, sama ada constructive ataupun destructive. So di sini saya ada dua waves. Okay, so here will be first wave and this will be second wave. So point di sini adalah dia punya source. So since dia adalah wave number 1, so ini saya akan letakkan dia sebagai source number 1, and this will be source number 2. And untuk wave pula dia akan bergerak ke sebelah kanan. So that will be the direction of the propagation of the wave. So sekarang kita akan letakkan kedua-dua wave. Kita akan perhatikan dia punya path difference dan kita akan cuba predict interference yang berlaku. So ini adalah pattern interaction yang pertama. Okay, so pattern ini adalah sebenarnya pattern constructive. So dia adalah constructive disebabkan kedua-dua amplitude adalah bertemu pada point yang sama. Kemudian dari segi path difference, kalau kita perhatikan kepada kedua-dua source S1 dan juga S2 berada pada point yang sama. So apabila berada pada point yang sama, beza path di antara keduanya adalah sebanyak 0 lambda. So kita boleh masukkan untuk pattern dia adalah constructive, path difference adalah sebanyak 0 lambda. Kemudian ini adalah interaction yang kedua melibatkan wave daripada source number 1 dan juga source number 2. Baik, kalau kita tengok dari segi pattern yang dihasilkan, pattern ini adalah pattern destructive interference. So beza di antara S1, source wave number 1 dan juga source wave number 2 adalah sebanyak ini. Now ini adalah bersamaan dengan lambda over 2. So pattern dia adalah destructive, path difference adalah lambda over 2. So sini saya akan letakkan dia menjadi lambda over 2. Baik, kita beralih pula kepada interaction yang seterusnya melibatkan kedua-dua waves yang datang daripada source number 1 dan juga source number 2. Kalau kita perhatikan dia punya pattern ini sebenarnya adalah pattern constructive interference. Dari segi path difference, kita akan perhatikan di sini akan menjadi source number 1 dan juga source number 2. Path difference di antara kedua-dua source adalah sebanyak ini. Now ini adalah bernilai sebanyak lambda ataupun 1 lambda. So pattern dia adalah constructive, path difference di antara kedua-dua wave adalah sebanyak 1 lambda. So saya boleh tambahkan di sini 1 lambda untuk constructive interference. Kita beralih kepada interaction yang seterusnya. So kalau kita perhatikan dari segi pattern wave ini, pattern dia adalah jenis destructive, di mana kedua-dua amplitude yang datang daripada kedua-dua wave adalah cancelling each other. So dia adalah destructive interference.
Now, berapakah nilai bagi path difference di antara kedua-dua wave? So, kita tengok di sini kita ada source number 1 dan juga kita ada source number 2. So, path difference di antara keduanya adalah sebanyak ini. So, kalau ini adalah sebanyak 1 lambda, and that will be another half lambda. So, path difference di antara keduanya adalah sebanyak 3/2 lambda. Path difference adalah sebanyak 3/2 lambda. Next introduction will be this one. So, kalau kita tengok dari segi dia punya pattern ini adalah constructive. So, dia adalah constructive interference. Dari segi path difference di antara kedua-dua wave, kita akan perhatikan dia punya source. So, over here will be source number 1 and this will be source number 2. And in between them, kita ada 1 lambda. Kemudian kita ada another 1 lambda. So, total will be 2 lambda as your path difference. So, pattern kita adalah constructive dan kita punya path difference adalah sebanyak 2 lambda. Baik, ini adalah interaction yang seterusnya melibatkan wave number 1 dan juga wave number 2. Kalau kita tengok dari segi pattern, okay, over here, di mana amplitude daripada wave number 1 dan juga wave number 2, they are cancelling each other. So, since they are cancelling each other, pattern ini adalah jenis destructive interference. What will be the path difference between the two waves? Okay, kita akan tengok kedudukan ataupun position kita punya source. Sini adalah source number 1 dan sini adalah source number 2. So, in between them, we have 1 lambda, 2 lambda, and kita ada half lambda. So, that will be, in total, will be 5/2 lambda in path difference. So, pattern adalah destructive, path difference adalah sebanyak 5 lambda over 2. So, hasil daripada sini sebenarnya kita boleh buat kesimpulan berkaitan di antara interference pattern dan juga path difference. Kalau kita perhatikan pada table yang kita buat, untuk constructive, path difference adalah 0 lambda, 1 lambda, 2 lambda, and kita boleh predict yang seterusnya adalah 3 lambda, 4 lambda, dan seterusnya. So, daripada sini kita boleh buat kesimpulan bahawa kalau path difference itu adalah dalam gandaan nombor bulat ataupun kita boleh letakkan dia sebagai M lambda, maka pattern kita akan menghasilkan jenis constructive interference. Untuk destructive, path difference di antara two waves adalah kita kira sebanyak lambda over 2, 3 lambda over 2, 5 lambda over 2, dan kita boleh predict yang seterusnya adalah 7/2 lambda. Kemudian kita ada 9/2 lambda dan yang seterusnya. Ataupun kita boleh buat, okay, dia adalah sebagai M tambah 1/2 lambda. So, kalau pattern dia mempunyai separuh ataupun half lambda, maka itu adalah jenis destructive interference. So, what is M over here? M is basically whole number yang kita boleh letakkan dia sebagai M sama dengan 0, 1, 2, 3 dan nombor yang seterusnya. So, kesimpulan dia adalah dengan melihat path difference ini sama ada dia dalam gandaan nombor bulat ataupun dalam gandaan separuh, maka kita boleh letakkan ataupun kita boleh predict jenis interference sama ada dia akan jadi constructive ataupun destructive.
Baik, kita pergi kepada example yang pertama untuk chapter Physical Optics ini, example 7.21. So, dalam soalan ini dia sebut 2 point sources X dan juga Y. So, dekat sini kita ada dua punca wave yang kita sebut dia sebagai X dan juga Y. Masing-masing akan emit ataupun mengeluarkan wave sebanyak 2 cm in wavelength. So, kita boleh sebut di sana kedua-duanya mempunyai wavelength sebanyak 2 cm. Okay. Kemudian dia sebut point P adalah berjarak 6 cm from X. So, di sana kita boleh letakkan dia adalah jarak di antara source X dan juga point P adalah sebanyak 6 cm. Kemudian, jarak daripada point yang sama which is point P dan juga source Y adalah sebanyak 10 cm. So, saya boleh letakkan di sana jarak di antara Y dan juga P adalah sebanyak 10 cm. Okay. So, this will be point P. Another point Q is 7 cm from X. So, kita ada satu lagi point di mana point tersebut adalah point Q. Jarak di antara point Q dan juga source X adalah sebanyak 7 cm. So, kita letakkan dia sebagai X dan juga Q adalah sebanyak 7 cm. Kemudian, jarak di antara point Q dan juga point Y adalah sebanyak 4 cm. So, dia akan menjadi YQ sebanyak 4 cm. Baik, dekat point P dan point Q, kita punya wave yang datang daripada X dan juga Y, dia akan interfere dan akan menghasilkan interference pattern. So, sekarang ini kita akan tentukan apakah jenis pattern interference yang berlaku pada point P dan juga interference pattern yang berlaku pada point Q berdasarkan kepada dia punya path difference. Baik, kalau kita tengok di sini, jarak di antara source X dan juga point P adalah sebanyak 6 cm. Now, 6 cm is equivalent dengan berapa lambda? So, 6 cm basically kita ada 3 lambda. Dan untuk jarak di antara point P dan juga source wave Y adalah sebanyak 10 cm, that will be equivalent to 5 lambda. Okay. Nah, untuk X dengan Q, dia adalah 7 cm. Kalau 1 lambda adalah bersama dengan 2 cm, maka 7 cm kita akan dapat wave kita sebanyak 7 over 2 lambda. Dan untuk 4 cm, jarak di antara source wave Y dan juga point Q adalah sebanyak 4 cm. Kalau 1 lambda adalah 2 cm, maka jarak ini bersamaan dengan 2 lambda. Dia akan menjadi YP minus dengan XP. Kita cari path difference di antara kedua-dua sources. So, YP kita adalah sebanyak 5 lambda minus XP kita adalah sebanyak 3 lambda. Therefore, kita akan dapat sebanyak 2 lambda. Nah, untuk point Q, dia adalah bersamaan dengan XQ minus dengan YQ, di mana value dia adalah sebanyak 7 over 2 lambda minus dengan 2 lambda, which is equal to 3 over 2 lambda. So, sebenarnya apa yang kita kira ini adalah sebenarnya path difference. Baik, untuk point P, path difference kita adalah sebanyak 2 lambda. Kalau kita punya path difference adalah dalam gandaan nombor bulat, maka pattern yang kita
expect, ataupun kita predict pada point tersebut akan menjadi constructive interference. So dekat point P, pattern kita adalah jenis constructive interference. Manakala untuk point Q, since path difference di antara source X dan juga source Y pada point Q adalah sebanyak 3/2 lambda dalam gandaan separuh, maka pattern di sini dekat point Q adalah pattern jenis destructive interference. So ini adalah cara kita untuk predict jenis interference pada mana-mana point di mana kita ada dua wave akan interact di sana dengan hanya melihat kepada path difference di antara kedua-dua wave pada point tersebut. Okay? So dengan example 7.21 ini, kita telah pun tamat untuk first part physical optics. Okay? So untuk next video kita akan bincangkan berkaitan dengan interference yang berlaku pada double slit. So till then, thank you very much for your attention. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.